Hola, mis queridos seguidores del canal, bienvenidos una vez más. No olviden suscribirse y dejar su like si disfrutan de este contenido. Hoy les traigo una historia que ha sacudido las redes sociales turcas y ha dejado a todos con la boca abierta, un triángulo amoroso entre Bahar, Yağmur y Taha Özbek. ¿Qué está pasando realmente detrás de las cámaras? Quédense hasta el final porque lo que descubrirán podría cambiarlo todo. Todo comenzó con una simple publicación en Instagram. Una historia de Yağmur, aparentemente inofensiva, en la que se veía un vaso de café, una vista desde un balcón, pero los verdaderos fanáticos no tardaron en notar un pequeño reflejo en el vidrio, la silueta de Bahar. Sí, Bahar, el actor que hace solo unas semanas estaba siendo vinculado sentimentalmente con otra celebridad. La imagen se volvió viral en cuestión de horas. Pero esto solo fue el principio. Pocos días después, los rumores se intensificaron cuando Taha Özbek, conocido influencer y exnovio confirmado de Yağmur, publicó un tuit enigmático que decía: a veces, las personas que más amas son las que más te decepcionan. Ese mensaje encendió las alarmas entre sus seguidores, y todos comenzaron a especular: ¿estaba dirigido a Yağmur? ¿A Bahar? ¿A ambos? Una fuente cercana a los tres afirmó haberlos visto juntos en una fiesta privada en Bebek. Parecían tensos, comentó. Taha se fue temprano, mientras que Yağmur y Bahar se quedaron hasta tarde hablando en un rincón. No fue una noche normal. Pero lo que realmente puso todo de cabeza fue el video filtrado desde el set de una producción donde coincidieron Bahar y Yağmur. En el video se les ve discutiendo acaloradamente. Aunque no se escucha con claridad, gracias a los labios de Yağmur se puede leer claramente: tú le dijiste a Taha. A lo que Bahar respondió, alterado: él tenía derecho a saberlo. Esa frase desató un torbellino de teorías. ¿Qué era lo que Taha tenía que saber? ¿Una traición? ¿Un secreto compartido? Los seguidores no tardaron en hacer conexiones. Días antes de que estallara esta bomba mediática, Taha había cancelado su participación en un evento benéfico, algo que jamás hace. En un directo, visiblemente afectado, comentó: a veces confías en las personas equivocadas, y cuando abres los ojos, ya es demasiado tarde. Ese fue el último clavo en el ataúd de esta historia que huele a traición, secretos y, por supuesto, amor. En medio de la tormenta, Yağmur rompió su silencio en un post de Instagram donde escribió: estoy cansada de que se hable por mí. Cuando quiera contar mi verdad, lo haré. Y aunque no mencionó directamente a Bahar o a Taha, la publicación fue interpretada como un claro mensaje a ambos. Pero lo más impactante ocurrió anoche, cuando Bahar apareció en un programa en vivo y, sin que nadie lo esperara, dijo: no todo es lo que parece. A veces, para proteger a alguien, tienes que quedar como el malo. El presentador, sorprendido, intentó indagar más, pero Bahar solo añadió: el tiempo pondrá todo en su lugar. ¿Está admitiendo una relación secreta con Yağmur? ¿O está defendiendo una amistad que fue malinterpretada? Y mientras tanto, Taha ha dejado de seguir a ambos en redes sociales. Un gesto silencioso, pero que para muchos grita la verdad: el triángulo amoroso es real, y la herida está abierta. La situación comenzó a tomar otro giro cuando en el transcurso de la semana, Yağmur compartió varias fotos en su perfil de Instagram que, aunque no directamente relacionadas con el conflicto, dejaban entrever que se encontraba más reflexiva y en busca de la paz interior. En una de las publicaciones, la actriz escribió: es difícil aprender a caminar por el sendero cuando el camino está lleno de piedras lanzadas por aquellos en los que más confiabas. Esta frase, que podría parecer simple en su contexto, encendió más rumores sobre la conexión de sus palabras con lo que estaba sucediendo entre ella, Bahar y Taha. El tema de las relaciones amorosas y las disputas públicas no es algo nuevo en la industria del entretenimiento, especialmente en Turquía, donde las figuras públicas viven bajo el escrutinio constante de los medios de comunicación y sus seguidores. Sin embargo, lo que hace que este caso sea tan intrigante es el misterio que envuelve las intenciones y las emociones de los involucrados.
Nadie sabe con certeza qué sucedió entre ellos tres, pero lo que es evidente es que algo profundo ha cambiado, y las consecuencias están afectando no solo a sus vidas personales, sino también a sus carreras. Es importante señalar que, si bien Bar, Yamur y Taa siguen siendo figuras admiradas por millones de personas, esta situación está generando una creciente división entre sus seguidores. Algunos defienden a Bar, señalando que ha sido injustamente atacado, mientras que otros se ponen del lado de Taa, quien parece estar en el centro de todo este escándalo. Por su parte, Yamur mantiene un perfil bajo, lo que solo aumenta el misterio y las especulaciones. A medida que pasan los días, muchos medios de comunicación comienzan a centrarse en los detalles más pequeños. Reportan sobre la posible aparición de una nueva relación entre Bar y Yamur, pero también hay quienes aseguran que el actor y la actriz simplemente fueron víctimas de una serie de malentendidos y falsas interpretaciones. Este tipo de especulaciones no ayudan a aclarar la situación, pero mantienen a los seguidores pegados a las redes sociales, esperando la próxima revelación que podría, por fin, arrojar algo de luz sobre el enigma. Lo cierto es que lo que parecía ser una historia trivial se ha convertido en un escándalo que está afectando a muchas personas. En las últimas horas, varias fuentes han informado que los involucrados están tratando de manejar la situación con discreción, pero es claro que las tensiones aún son altas. En cuanto a Taa, algunas personas cercanas a él han mencionado que está buscando consejo de sus amigos más cercanos y está considerando tomar un descanso de las redes sociales. Otros, sin embargo, sugieren que podría estar trabajando en algún proyecto futuro que lo mantenga ocupado y alejado del drama mediático por un tiempo. En cuanto a Bar, su comportamiento parece seguir siendo un enigma. Aunque en sus intervenciones públicas ha mantenido una postura reservada, sus seguidores continúan buscando pistas sobre su relación con Yamur. El misterio está en el aire, y todos los ojos están puestos en él para ver si su declaración final en televisión realmente fue un indicio de que algo más está sucediendo entre ellos. Por otro lado, Yamur sigue siendo el personaje más difícil de descifrar. Su silencio en redes sociales es algo que ha desconcertado a muchos, pero también hay quienes creen que está tomando su tiempo para pensar en lo que realmente quiere. Su actitud podría ser interpretada como un intento de proteger su privacidad y evitar caer en el juego mediático que todos están jugando. A medida que el tiempo pase, todo indica que este triángulo amoroso continuará generando titulares. Algunos incluso especulan que el escándalo podría tener repercusiones más grandes en sus carreras, especialmente para Yamur y Taa, quienes se encuentran bajo un intenso escrutinio. Por el momento, la incertidumbre sigue siendo la protagonista, y solo el tiempo dirá cómo se resolverá esta historia. Lo único cierto es que el público está enganchado, y todos queremos saber qué pasó realmente entre Bar, Yamur y Taa. Gracias por acompañarme en este recorrido por uno de los escándalos más comentados del momento. Si te gustó el video, no olvides suscribirte al canal, dejar tu like y contarme en los comentarios, ¿tú qué crees que pasó? ¿Fue una traición o simplemente un malentendido? Nos vemos en el próximo video.